Here's my key, philosophy. A freak like me just needs infinity. Yeah.
siin ennast tegid kiiresti võtta. Siis tuli enne. Kui see jääb välja kõtsi. Sisekurvi lähme siis. Aga saa. See on külmaks kuidagi, oota, kui ei ole salli, kõri ja siit. No siis jah, üritan nagu jah, tappa seda asja. Nyt on kohtaa.